Мордва халӑхне ҫутта кӑлараканӗ, грамматикине йӗркелекенӗ Макар Евсефьев этнограф, историк, географ Йӗпреҫ районӗнчи Ирҫе Ҫармӑс ялӗнче ҫуралнӑ. Сӑмах май каласан, вӑл туса хӑварни Ирҫепе Мӑкшӑшӑн кӑна мар, Атӑл тӑрӑхӗнчи ытти халӑхсемшӗн те, ҫавӑнпа пӗрлех чӑвашсемшӗн те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Паллӑ ӑсчах ҫуралнӑранпа нумай пулмасть 155 ҫул ҫитрӗ. Ҫав ятпа Ирҫе Ҫармӑсра уяв иртрӗ. Ирҫесем хӑйсене ҫутта кӑлараканне манмаҫҫӗ. Унӑн ячӗпе тӑван ялӗнче пӗр урам хисепленсе тӑрать. Шкула та унӑн ятне панӑ. 15 ҫул каялла Макар Евсеев музейне уҫнӑ. Унта паллӑ ентешӗн докуменчӗсем, кӗнекисем, сӑн ӳкерчӗкӗсемпе аса илӗвӗсем упранаҫҫӗ. Вӗрентекене сума суса культура ҫуртне лӑк тулли халӑх пуҫтарӑнчӗ. Паллах, чӑваш халӑхӗшӗн, Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн ҫакӑн пек уявсем, тӗлпулусем ирттерни питӗ сумлӑ. Мӗншӗн тесен эпир халӑха, халӑх хушшинче туслӑха ҫирӗплететпӗр кашни халӑх хушшинче. Ҫав хушӑрах ҫынсемпе те паллашатпӑр. Паллах, пирӗн чӑваш халӑхӗн те Иван Яковлевич Яковлев вӑл пирӗн Тутарстан Республикинче, Мордва халӑхӗн вара пирӗн Чӑваш Енре. Шӑпах та вӗсем килсе ҫӳренипе, эпир кунта ирттернипе, вӗсене чӗннипе, вӗсем хӑйсем килнипе эпир ҫакӑн пек хамӑрӑн хушшинчи, халӑхсен хушшинчи туслӑха тата культура шайне ҫӗклетпӗр, ҫирӗплететпӗр. Макар Евсеев ӑста фотограф пулни паллӑ. Вӑл тӑван халӑх йӑли-йӗркисене сӑнланӑ. Унӑн ӗҫӗсене вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӗҫӗнче Чулхулара Пӗтӗм Раҫҫейри ӑслӑлӑхпа промышленноҫ куравӗнче чи лайӑххисем тесе йышӑннӑ. Ирҫе ачисем валли шкулта вӗренмелли кӗнекесем кӑна мар, вӑл ҫав ирҫе халӑхӗн пӗтӗм пултарулӑхне тӗпченӗ. Вӗсен, сӑмахран, ирҫе туйне вӗсем тӗпӗ-йӗрӗпе тӗпченӗ вӑл, тӗрлӗ енлӗ тӗпченӗ вӑл. Вӑл пӗр районпа кӑна ҫырлахса тӑман. Ҫак пирӗн аслӑ ҫӗршыв тӑрӑх тӗрлӗ кӗпернесенче ҫӳресе ӑна тӗрлӗ йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр ҫак хӑй умне лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫланӑ. Макар Евсеевич Атӑл тата Урал тӑрӑхӗсенче экспедицисенче пулнӑ. Вӑл ирҫе, мӑкшӑ, чӑваш, тутар, мари халӑхӗсен тумтирне, капӑрлӑхӗсене тата кил таврашӗнчи япалисене пуҫтарнӑ. Унӑн коллекцийӗсем халӗ ҫӗршыври тата Европӑри музейсенче упранаҫҫӗ. Ирҫе хӗрарӑмӗн тумӗшӗн вӑл Парижра иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери куравра ылтӑн медале тивӗҫнӗ. Ӑсчахӑн чи пысӑк ӗҫӗсенчен пӗри мордва халӑхӗн туй йӗркисем ҫинчен кӑларнӑ кӗнеки. Ӑна вӑл Ирҫе Ҫармӑсра пурӑннӑ чухнех ҫырма пуҫланӑ. Ҫак ӗҫре амӑшӗ нумай пулӑшнӑ. Ытти материала экспедицисенче пухнӑ. Юбилей каҫӗнче Мордва Республикинчен килнӗ Мерем ансамбль Макар Евсеевич ҫырса илнӗ темиҫе юрра шӑрантарчӗ. Уявра халӑх йӗркине упрассипе тӑрӑшакансене сумлӑ наградӑсем парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑмри Надежда Александрова, Анжелика Артемьева, Екатерина Янгалакова.